Nawr, does dim rhaid I chi gwneud elevator pitch mewn lift. Dychmygwch bod chi'n cwrdd â rhywun mewn lift, a mae rhaid I chi werthu eich syniad iddyn nhw cyn iddyn nhw cyrraedd eu llawr a gadael y lift. Does dim mwy na munud I chi. A'r peth gorau am elevator pitch, allwch chi gwneud o yn unrhyw le. Nawr, mae yna 4 cam syml ystyried pan chi'n gwneud pitch. Rhif 1, byddwch yn glir ac yn gryno. Yr unig peth rydych chi eisiau clywed ar ôl pitcho yw'r geiriau diddorol iawn. Dywedwch mwy wrtho I. Does neb eisiau clywed pob maith neu rester o fanylion di-terfyn wrth gwrs. Peidiwch â siarad gormod hefyd. Ni yn waffle-free zone yn nawr. Does dim amser I falu awyr. Nawr, dwi eisiau siarad I chi am sut allwch chi newid yn gyfan gwbl y grefft o gyflwyno syniadau neu pitcho. Rhif 2, dechreuwch gyda bachyn neu hook, un frawddeg fach sy'n hawdd I ddeall ac amhosib I anghofio. Nawr, does neb yn hoffi pitcho, does neb yn hoffi clywed pitcho, chwaith. Falle bod rai bobl yn hoffi'r proses, ond mae mwyafrif ohonyn ni'n crynu yn feddwl am yr holl beth. Nawr, mae'r person sy'n clywed eich pitch wedi clywed cannoedd o pitches o'r blaen. Mae'n holl bwysig bod chi'n bachu nhw gyda rhywbeth byth gofiadwy, doniol neu ysgotiol. Hefyd, mae'n holl bwysig bod y bach na'r hook na yn dan linellu'ch busnes neu'ch syniad. Rhif 3, broblem, datrysiad. Nawr, ar hyn o'r bryd, dros y byd I gyd, mae yna filoedd o bobl sy'n becso am pitcho'u syniadau, felly busnes neu cynnyrch newydd. Maen nhw'n teimlo tymed bach fel gwerthwr heb y ddawn I werthu. Ac ar yr un pryd wrth gwrs, mae yna filoedd o bobl allan yna sy'n clywed pitches sydd ddim yn gwerth gwrando ar. Pitches sydd ddim yn pitches, syniadau sydd â heb syniad. Ar yr un pryd, mae'r pobl yma, maen nhw'n brysur iawn, brysur tu hwnt. Does dim amser dyn nhw clywed yr holl pitches mae I gyd. Nawr, dyma lle mae'ch syniadau yn brwydro I dod I fyw. Dychmygwch bod y broblem yn pin mewn ali y bowlio. Gwnewch eich ymchwil a edrych lan y ffeithiau hefyd a pa mae'r amser yn iawn, bam, taro fe lawr gyda'r datrysiad. Profi iddyn nhw bod eich syniad yn gweithio wrth gwrs. Nawr, sut fyddwch chi'n teimlo os allai gael gwared o dy gyfidion I gyd o ran y pitcho? Allai gwneud yn siŵr bod chi'n ennill o pob tro a bod ni'n cael gwared y gwenebau diflas sy'n dweud na pob amser hefyd. Dyma'r Pitchonator. Device newydd sbon bydd yn newid y ffordd ych chi'n pitcho am byth. Mae'n eitha syml I gyd sy'n rhaid chi'n neud, roed y syniad n'ech busnes, n'ech cynnyrch newydd I mewn. Dewis y steil a hyd wrth gwrs hefyd. A mewn chwyngiad, mae'n chi pitch unigryw newydd sbon chi ddefnyddio. So, dwi'n gwybod bydd yn mynd I weithio, oherwydd chi yn mynd I dweud, yeah. Rhif 4, peidwch â bod yn swyl. Gorffennwch gyda gofyniad. Ar ôl chi gorffen eich pitch, beth chi moyn? Ydych chi moyn e-bost neu cyfarfod neu efallai siec wag? Nawr, ydych chi eisiau helpu codi'r safonau o pitcho ym mhobman gwell? Rowch eich e-bost I fi a lladd anfon y manylion yn ôl I chi.